Saludos mundo youtuber, soy Conan88 y vamos a echar una carrera con un avión reactor ahí en ráfaga de ascenso, como veis en el mapa del mundo, con un Lamborghini Centenario. De momento voy con mi Ferrari hasta allí. Pero bueno, alguno que este de otro, pero bueno. Curiosidad de cómo correr contra un avión. Esto solo podía ocurrir en Horizon 3. Ahí vamos a entrar en el evento. Ráfaga en ascenso. Ahí viene el pedazo de Lamborghini. Qué bonito es el juego. Y ahí tenemos el avión. Ya me explica el asistente. Vamos a ello. Venga. Coño, quedé el primero. Hostia, qué caña le he pegado al avión. La madre que le parió. Saludos a todos. Y gracias por ver mi vídeo, el que lo vea. Saludos.